وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar niyamot. Allah ye añáráre jamator sáte nomaz foribálla zaga yíanor mazé toufik diyé. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. No aiyí diyó bicí lamba thaim óiye, mogor ehónor hálot macil hál, golar hálot kena taban. Lakin onorá yó buzí faribálla buli kucíc goríba. Añí yó buzái faribálla buli biiznillah kucíc goríyum. Añára dorosor mazé aziya hoddúr aái foóñssi goi Allah tabaraka wa taalar toufike. Zibá niki tofsiror doros cúru óiye, alhamdulillah, e farar mazé bout zoban aor. Allah ye toufik diyé hoddúror mazé aiyóre foóñssi goi. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. خلي، خلي، خلي. Allah tabaraka wa taala hoódde, alhamdulillah, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí Yahudi ókkol Nasara ókkolore e sual lan goró. Yahudi Nasara ókkole beca beci musolmanor aziyot, beha hotá ókkol beci hoói zar. Musolmanor loi adawotor mazé beca beci asé. Te ar ho bosór nizam mari táiba, ar ho bosór manúcor nizam mari táibo? Tóile tuñí e sual lan goró, ya Rasulallah. قل يا أهل الكتاب. Ó Yahudi wala ókkol, Nasara wala ókkol, ahle kitab. هل تنقمون منا. Tuáñrar kena ki añárar uore? Añárar uore tuáñra guccá den, naraz den, kena den, ki añára tuáñrar loi honó ducmoni goijjí den? لا، لا، ما أبغى مروحة. ما أبغى مروحة. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا. Tuáñrar loi añárar loi adawot ki? Dóro ehón musolman edde musolman, ek bái edde arek bái, adawot ki? Ekzone hoódde mosolan añár thiañ foicá gín hái félaiye, ar ekzone hoódde folana din añáre dúka diyé, ar ekzone hoódde añár hiyanot goijjé. Yáni ín duniyar asbab. Tóile ehón musolman loi de Yahudi Nasara loi ere kena hoçé, adawot. Kiyólla adawot? Yahudi ókkole dinore din no maner, raitore rait no maner. Engori musolmanor loi kiyólla adawoti gorer? Allah tabaraka wa taala ye hoódde, alhamdulillah, ya Rasulallah, tuñí age sual yián goró. هل تنقمون منا. Tuáñra kiyór adawot yián, kena kiyór? Juab asé né? Hoódde juab tuñí do, hítara to juab nái. Ki juab? إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل. Yahudi Nasarar héçe zaibar age añárar farat óiye. E farat no, honókkan farat ór no. Héçe noiya manúic hodún aiccé, añára furan maincóre gonan no dórer. Tará hotá beggún noiya maincór hotá. Háilla binna aiccé, salak sotur óibo, au duha di fare de maincóre héndilla óibo. Honó dhekka gorí aré miliyon miliyon thiañ zomai félaiye. Tóile añí manúic ibáre hotá hoilé ki hoiyum? Tui háilla binnar fua. Añí fara yián de 10 bosór ór, tuáñttu bana 2 bosór ór de. Ar 10 bosór zare kodor kiyá no gorór, en no hoiyum. Héndilla uggwá hoijja honó nai. Taib, hoijja ibá durot tákok. Yohúdi loi Nasára loi re, Yohúdi de Nasára dunúzone mili musolmanor ducmon kiyólla? Allaye hoódde, musolman ahérittu aiccé de hísabe. Musolman de ahéri aiccé ummot ókkolor bútore. Tóile musolmane nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore mainné de hísabe, Musa alaihissalamore mani giyé, Isa alaihissalamore mani giyé. Musolmanor yián hók óiye. E Yohúdde ye hoódde, añí yián no mani. Kiyólla? Añára agor manúic, añárálla kodor táa foribó, añárálla dam táa foribó, tuáñrar yián noiya din, din yiáne aiyóre añárar din yián báñgi félai no faribó. Añára age aiccí, añárar din ó age aiccé, añárar nobi ó age aiccé, añárar córiyot ó age aiccé, tóile añára tuáñrar age, tuáñrattú añára bicí buzí. Eçé e zobanar mesalot hoóde, أكبر منك بيوم، أعلم منك بسنة. Hoóde tuáñttú añára ek din dhoóñr de óile, tuáñttú añára ek bosór cis bicí zani. Tóile Yohúdi de Nasára ye hoódde, añára ho bosór age, añárar dam kiyá nai. E Yohúdi Nasárar hotá ibá zodi musolmanottú aiccé de óile, kiyá nai? Ekzone hoódde añára furan, tuáñra noiya kini añárar dam no dór. Hotá beggún tuáñrar óiye, ham beggún tuáñrar óiye. Añára ki kessú no zani de né? Añára ki ende eri diya manúic tákilam de né? Añárar honó dam kiyá nai, añárar honó kodor kiyá nai. Hén hoiyaré manúic ibár kodor ibáye háñzai féladde. Zendilla niki Yohúdiye Nasáraye tarár kodor tará háñzai félaiyé de, e hotá inor zoriya. Yohúdi Nasára ide zodi aré Muhammod sallallahu alaihi wasallamore mani do, tóile hítaró kodor dá de. Lekin híte nizor kodorgán nize háñzai félaiyé. Yián no buzér. Ki buzér? Añáre hítara kodor kiyá no buzér. Añáre hítara kodor kiyá no gorér. Añáre dam kiyá no der. En hoi nizor damman nize háñzai félaiyé de yián no buzér. Allah tabaraka wa taala kissá ibá añárar Kuranot hoónor moksud ki? Ó musolman, saic, tuáñr damman tuñí háñzai félaiba. Dóro, masalan, añárar farar mazé uggúa furan imam, ar uggúa furan ustad. Mane, kissá noó, añí honíkir farar kessú hoóni fari, bos lillah hoiddí. Héçe noiya ustad uggúa aiccé. Noiya ustad uggúa zeéñtte niki aiccé, fuain suain ibáre hodún noiya aiyér. Tóile furan motto guccá ahér uçí giyói. Furan modorasar mudirottu guccá ahér uçí giyói. Furan ustadottu ahér guccá uçí giyói. Ki añárar honó dam kiyá nai? Añárattú ejazot kiyá no loila? Iín ó báiyainol, hodún cis, endilla hodún aiyóre musolmanor sina hóraf gorí félar, musolmanor niyot hóraf gorí félar. Allaye hoódde, ya Rasulallah, taráre sual goró. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا. Tankim, yani tantaqim, yani kena, bodola, kiyólla uddar ódde? إلا أن آمنا بالله. Añára Allaré mani zaiyí. Sóiyi gorí mani zaiyí. وما أنزل إلينا. Añárar uore, añárar nobir uore nazil óiye de añára mainní. وما أنزل من قبل. Agor nobi ól beggún mani zaiyí. Lekin tuáñra Yohúdi Nasára, bana tuáñra nobir gín manor, la yar agor gín manor, la yar baador gín manor. Tóile añárálla tuáñrálla forók nai. Yián Allaye diyé de fozilot, añáráre ahéri ummot banai diya. Yián Yohúdi ól, ziín age mori giyói, ziín nobir zomana lon no fa. Ziín sóiyi Yohúdi tákkil, Musa alaihissalamor zomana tákkil. Ítara howá nobir uore iman aní faijjé? Musa de Musar age zedún asé. Musar baador gín lon no fa. Ummoti Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Allaye ahéri ummot banai. Yián Allar rahámot, Allar ehsán. Tóile ahéri ummot ibáye Ahéri nobir uore zettó niki iman ainné, zedún nobi ól age guzori giyói, beggúnor uore iman aní faijjí. Yián ki añára ektiyar gorí loi de, náki Allaye añáráre diyé de yián? Tóile Allah tabaraka wa taala añáráre yián diyé, hítattú yián bordac no aiyé. Allaye hítarare endilla dibo ká? Tó tuñí yó gorí faro de no ni? Tóile ítarare yián hoó, إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل. Tóile Yahudi zibáye hoziya gorér, ze Nasara óiye hoziya gorér, híte musolman óile keén óibo? Híte yó niyamot yián no far. Toi musolman no ónor hékmot ki? Kolob saf no de. Hétolla juab ki? وأن أكثركم فاسقون. Tuáñrar bútore fasik ól de tuáñra, yáni hoziya uiththóinna ól, hoziya tuáinna ól. Honó ham, gura gura hamor mazé gul guri fela, gul tuli fela, gul tuliyaré hoziya. Kiyólla óibo en ól? Hoziya sára tuáñrattú honó ham nái. وأن أكثركم فاسقون. Baade Allah ítarare tecára. Tará musolmanor ek tecára zane. Ítarare tecára de manúic nái. Allah ítarare tecára. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله. Manúic uggúa hoó de, bái, tuñí añáre Kuranor mazé Allaye tecárar buli hoilá. Eçé to tecára mani Arobi lofzot istihza mani tecáron, istihkar mani tecáron. Ín to nái eçé. Tuñí tecára de hotá yián hontú anila, jumla yián hontú anila, age yiánor juab do. Honó tofsir no goijjó, tuñí age yiánor juab do. En hoilé añí manúic ibáre ki hoiyum? Ó bái, en ól Allaye Kuranor mazé hoó de, ót zaga yiánot, قل هل أنبئكم. Tuñí ekkána tofsir gorí, tuñí honó tofsir no goitté hoiyó, bes tuñí buzí falla. قل هل, ya Rasulallah, hoó de, هل أنبئكم, añí tuáñrare endilla honó hóbor zana diyum né, zani loiba né? بشر من ذلك مثوبة. Masubatan, sawab mani ki? Dóro ekzone bála ham gorer. Ó bazi, añár ekká hédmot gorí tuáñttú sawab óibo no hoó tuñí. Sawab mani ki? Sawab bálar mazé. Gunár mazé sawab asé né? Fuñza asé de gunát. Tóile Allah tabaraka wa taala hoó de tuáñrare añí sawab diyum. Tóile ítara tecárar náki no tecárar? Arek zagat hoó de Allaye, هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. E kafer ókkole musolmanore héckara goijjíl, tecárail, maradóra goijjíl, hínor sawab faiyé né? Ó Allah, hínor sawab mani hínor azab, hínor saza, hínor fuñza, hínor bor, hínor fiça. Ín sawab niki, ó Allah? Ín sawab no. Toi tuñí sawab buli kiyá hoilá? Tecárai di tari. Ze niki musolmanore tecárai giyé, ze niki mumin bondare tecárai giyé, Allah hítare tecárar. Toi ó bazi, tuáñr bodola tuáñttú lou farar né? Uggúa hákim manúic, hákim mani akol wala manúic, hékmot wala manúic. Ibáre hoó de, ó bái, tuáñre farar manúic beggúne gail der, tuñí juab kiyá no dor? Tóile hoó de, zodi kuñur uggúaye añáre hoor maijjé de óile, añár théng zai, añí kuñuror théng zai de hoor mariyum né? Keén hoó? Manúic uggúa zargói kuñur aitté hoor maijjé fari. E kuñur ibá hálar kuñur añáre hoor kiyá maille, dóro no dóri, hítare hoó añí hoor mariyum né? Tóile ítara añáre gail der, añí keéngorí juab ditam? Hétolla hékmotor beci zorurot. Musolman báiyoré honókiye tecárai de óile, ó bái, tuñí sinta no goijjó, tuáñr juab, tuñí sóiyi musolman de óile, Allaye loibo tuáñr bodola. Tóile zaga yiánor tofsirot aiyé. قل هل أنبئكم بشر من ذلك. Añí, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí e sual goró de, añí tuáñrare zanai diyum né, بشر من ذلك, fasikottún aró burai honnúa tuáñrar bútore. Yar age to وأن أكثركم فاسقون hoiyé de no ni? Fasik. Fasik. Fásik ottún óra hóraf. Fásik ottún óra hóraf honna? Fásik mani fásik edde fajaror forók ki? Ekkán ciz asé de fásik, ar uggwáre hoó de fajir. Falana manúic fásik, añárar koume hoó, añárar zobane de hoó. Lekin fajir uggwá no hoó. Fajir uggwá fásik. Uggwá manúic foñser, ar uggwá fagi giyé ber foñsiyaré halas. Honó ciz bodoli uçér, bodoilla ói giyói. Honó ciz fagi uçér, faikka ói giyói. Honó fura edda fagi uçér, hoóde no eri do. Faikka óiye, hoóde gali félo. Honó gula edda fager, hoóde eri do, yal óiler, keén óibo, kessú hoór, kessú miçái dile ói zaiboi, fagok. Tóile fásik íte fager de, aijjó faikka no. Tóile ehón asé zibá der, hoóde, هل أنبئكم بشر من ذلك. Ó fásik ottún óra burai. Lekin keén hoór? مثوبة عند الله. Allar nozorot suwab loibo de héndilla burai. Ó Allah, suwab diba niki tuñí fajirore, fásikore, munafikore, yohudire, nasarare tuñí suwab diba? Hoóde, ó, añí tarare hodún taralla laikka suwab diyum. Taralla laikka suwab duniyait diyum. Hondilla? من لعنه الله. Allah lanot goribo tarar uore duniyait táite. Iín suwab niki? Iín tuñí zeén maincóre lanot do, tecaro, Allah tuáñre tecaro diya. من لعنه الله, Allar lanot forok, وغضب عليه, Allah tabaraka wa taalar gozob forok, وجعل منهم القردة والخنازير. Tarar bútottu Allaye bandoró banaiyé, cóoró banaiyé, وعبد الطاغوت. Yián ulama ókkole hoódde, yián gira. Gira mani hár zobanot baki táke de héndilla gira. Masalan, ehón la'anahullah hoilé, ezzone hoódde, "Alhamdulillah, añí musolman." E zobanor musolmanor hotá dai. Allah iín Yahudire lanot diyé de. Dai, وغضب عليه. Allar gozob foijjé, hoódde, "Añára musolman." Allah iín Nasarare diyé de gozob. Dai. وجعل منهم القردة والخنازير. Allah ye cóor banaiyé, bandor banaiyé, hoódde iínor zobana furai giyé. Ehón e zobanar Yahudire bandoró no banar, cóoró no banar. Lekin gira hoçé, وعبد الطاغوت. Tagut mani ki? Awalan tugiyanor mazé aiyé. Tugiyan, fanir goloc hát de fani ibá, bóri de fani hát. Lekin fani ibá uldha diyaré, ges bóri, gas tel bóri, ezzonore hári diye dóile kene biyala? Tugiyanor mani, gujjar mani añí buzái dim. Hoódde faidar ciz azab ói zongói. Fua gura táke, añí hamaiyóre bafe fuare fali dhoór goijjí, añí gura óile añáre sai zai boilla. Lekin ite maincóttu biça hár, añár bafore baijja. Maincóttu gail fúner, górot aiyóre añáre gail der. Héndilla no? Tóile faidar ciz keén ói zongói, azab ói zongói. Cúkkor ciz duk ói zongói. Mukáiye diba bóu gerai de, thánda faibálla. Lekin eçe firiyon furai giyói, ki ki hóraf ói giyói, mukáiye sárile gorom beci, tóile ekkuare mukáiye bon gorí de. Kiyólla? Ó mukáiye sára bout thánda mot lage, ar aga guli dile bout cúkkor táki. Itare sári dile uzoró beci, azabó beci. Cúkkor ciz duk ói zongói. Aramor ciz biaram ói zongói. Cántir ciz ocánti ói zongói. Lafor ciz gunáh ói zongói. Ibá gira tugiyan. Tóile Allaye hoódde héndilla tugiyan inore sóida goron, hítarar tabedari goron. Yián kiyamot borfan alamot, fasik maincór alamot. Keéngorí tabedari goré hoór masalan. Dóro ehón e októ ibát. Ecár nuwazor mazé dóro bol kéla uggúa diyé. Kessúye nuwaz foitto aiyér, kessúye bol kélaibo sai bóri. Hídiya kiyór tabedari gorédde? E tugiyanor tabedari gorédde. Tagut, dóijja but banaibá no. Maincé hodúne dhahathi gorér, hodúne surai gorér, ar hodúne córab beser, ar hodúne lafor fisali. Lafor fisali báiyain ziín asé, e báiyain ínore Allaye hedayot gorók, báiyain ínore dóriyaré bon gorí fela foribó. Lafor misal asé de bái. Hóde manúic bóle maincór bútore manúic dui dhoilla. الثابت والمتغير. Sabit mani hodún manúic halas, sabit. Híte aijja tuáñr muaze, kailla tuáñr uldhailla nái. Híte hotá tattú kanun asé, kanun mutabek soli za. Iba ثابت لا يتغير. Ar zon asé de mutagayyir, mani tar faida zeçé. Aijja tuñí ói dibar ducmon, kiyólla ítar faidar mukhalef ói de tálla. Kailla tuñí dustó ói zaiba goi zodi íte tuáñttu faida fadde ói. Faidar lab óile ítattu fuain besi fela foredde óile fuain besi felaibo. Faida ítattu din besi fela foredde óile din besi felaibo. Iman besi fela foredde óile iman besi felaibo. Hoto maincóre hoto dhilla dúka diyaré, tiañ tuliyaré, hoçé híte loi zai ói. Hodún manúic añárar bútore. Ehón, yani Mokkar hotá hoilé, kailla binna mumkin añáre dóri baijja zaibo, añáttu yá ekkán ekkán dhor lage. Lekin ó bái, ehón 2 bosór, 3 bosór age, hodún maincé hodún hodún tiañ diyé. Foóñsite foóñsite, macállah, 40 miliyón foóñsite, 40 miliyón. Baade dai. Háfezor tiañ nai no háiyo. Moloi ólor tiañ nai no háiyo. Edún dúka di, edún song gorí, baade hoódde mori mari giyé de. Mor honó duc nai eri. Tuáñra ze mar háiyo, muiyó héndilla mar háiyum de. Tuáñra ze more biccác goijjó, muiyó héndilla ibáre biccác goijjóm de. الثابت والمتغير beci forók. Kanun duniyair mazé manúic ókkol, zetará niki sabit manúic asé, hín eri no diyó. Hín hamanittú nora hamani, lafottú nora laf, balaittú nora balai. Kiyólla? Manúic ibá sabit de tolla. Abade tagut. Hítara lafor misali hodún asé manúic. Hítara aijja tuáñre ducmon banai dile tuáñre hailla fúañijja banaibo. Fóoru apna banaibo. Kiyólla? Hítar moslaha loi soli za. E boóñ kerálla bóli nuwas no forer. Ar hodún rasta fura hánna són nuwas no forer. E Boni Israilor bútore e azab ín nazil óil, lekin girawa e ummoti Muhammador uore aijjó táki. Tóile Allah hoódde yar baade, أولئك شر مكانا. Hóde manúic ólin beci burai manúic. وأضل عن سواء السبيل. Uzu rasta ítara lon no fa, jonnotor rasta ítara lon no fa, hedayotor rasta lon no fa. Lekin manúic ín endilla duk abas de. Subhanallah, ayat ín hóde Suratul Maida de, Suratul Tauba, hóde Suratul Fadaih. Suratul Fadaih kiyólla? Duniyar mazé hodún maincé keén cúndor de nuwal fini tuáñra ói fare, mukor mazé hodún rong lagai tuáñra duk di faribo. Lekin ó bái, ze niki Kuran ibáre dostur banaibo, kaida banaibo, Kurane manúic ibáre honódin duk no dibo. Manúic ibáre honókin duk di no faribo. Allah ekkán hoó, وإذا جاءوكم, e munafek ól, e fasek ól, e yahudi ól, nasara ól, tuáñrar hañsé zodi honó hamot aiccé de óile, وإذا جاءوكم قالوا آمنا. Hítara hoóde, آمنا به, añára musolman, añára iman ainní, añára tuáñre biccác goijjí. وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به. Jumla ibá tofsir goitté onoráttu beci añár fúañti gola goi foribó. Age zahir loi, وقد دخلوا بالكفر. Goille de ítara kafer ól. وهم قد خرجوا به. Ítara neille de kufuri loi. كيف وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا؟ Hétolla óibo ene Kuranore zahir tofsir no goijjó. Awalan, ar fúañti cúndor gorí táke, hodún manúic, ítara musolman kuwala. Hodún maincóre honó ham hoilé maniyum buli hoó. Tofsir aibáttu ekkán gorí age baáre zai. Baáre zai, ekkán mosal Allah. Dóro, uggúa baf, ar uggúa mudir, ar uggúa rois, ar uggúa murobbi. Ibáye híbar matahtor mazé asé de tarare ekkán hotá hoiyé de. Allaye hoódde añáráre, ويقولون طاعة. Hotágin fúni baade beggúne holla larer, Aijja lóti tuáñra endilla ham goríba né? Goríyum. Tuáñra añáre maniba né? Maniyum. Tuáñra añáre murobbi maniba né? Añáre gom maincé hoiddé no, añí misal hoiddé bana. Sai tuáñra dhor gola no hoiba. La wallah, añí onora beggúnor hádim. Dinor hádim, dawotor hádim. Añí murobbi golaibolla no. Lekin hotá lai diba. Añára murobbi mano né? Mani. Añár hotá maniba né? Mani. Zindabad, kurbani bad, beggún di félai. ويقولون طاعة. Tuáñlla buli zan di félaiyum. خلاص. ويقولون طاعة. فإذا برزوا من عندك. Góttu neeler, mosjidottu neeler. بيت طائفة منهم غير الذي تقول. Neelibar fuadi fuadi, Cék Fala aiccí, mosjidor mazé ekkán gorí zindabad hoiyé dé kiyólla, namari age lekká óibolla. Honó sobil faile, honó kessú háirare, añí age foóñsi boilla. بيت طائفة منهم غير الذي تقول. Tuáñr hotá no, hítara hítarar hotá loi zora de, tuáñr to tarár hotá manai de saddi. Ibá hondilla lidar, hondilla kaid, ahéri zobanar kaid. Kaide maincóre hotá manai no faribó, maincé kaidore añára hoidé solibí de abcér, ó añára ekkán rois bono. Tuáñra zeén hoón, ibá hondilla rois. بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون. Hítara ki hoór? Beggún leká. Ei, ehón e zagat eiyela. وإذا جاءوكم قالوا آمنا به وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به. Awwalan, bihi ibá icára, age foçé zaiyóre loi, imanor mazé loi. Manúic uggwáre tuñí imani hotá hoiyó, híba mumin, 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 en hoi neeler de cómot. Híte neelte neelte ítat iman ín aste aste zori zori zargói. Te neeler de yala, híba fakka musolman no. Híte tuáñre fakka musolman kuwala liyo. وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به. Hítar iman kamil no neli. Lekin ar billa gorí aiyala. وقد دخلوا بالكفر. Bos dure aiyala. Ze manúic ín tuáñlla ehón hoziya goittó aiyér, au tuáñlla ere naci dahá, hoto manúic ínor kolob saf no. Manúic Yahudi ol, Nasara ol, fasik ol, beggúnor kolob biyaramma kolob. Ítara beggún musibot kolob, ítarar bútore kufuri asé dilor bútore. Ó Allah, yián hoóñttu lodi asé. Aijja cúru óiye de né? Hoó de no. Aijja dahá giyé de. Lekin kolob yiánor mazé kufuri hoóñttu lodi asé. وهم قد خرجوا به. Ó din lodi ar wa. Tuáñre dun neille zamaiyé ekkán, háilla ekkán zamaiyín, foór ekkán zamaiyín. Híte kuwala de gom, lekin kuwala de, kuwala de, attái no farer. Tóile ítattú ekkán ekkán neeli zargói ela. Hoto uggwá manúic 60 bosór fán maincóre dúha di fare. 60 bosór baade maincóre ar dúha di no fare. Íte hondilla de ítar hákikot neeli zargói, maincé beggúne sini fela. Lekin añára ekkán endilla zobanat foóñssi giyé de, zobana yiánor mazé dúha di ítar cúndor beci lage, misá hotá hoó de ítar ador beci lage, bout de ítare fosón beci lage, hók hotá hoó de ítare gom no lage. Kiyólla? Yá híte kuf mare fán hotá hoó. Ítar hotá hoçé dolot kuf maijje fán. Yá híte maincóre izzot no gore. Híte hók hotá hoó de, bái, ítar yián fúnsa na? Hoó de no, yá híte honó hók hotá no. Ítar bútore biyaram asé ki? Íte nize bada giya bointo sáf de, añárar uore dhor bointo sáf de. Tóile ó bái, enón, zedin neille hodún manúic, وهم قد خرجوا به. Hedin lodi ítara kufuri loiyóre neille. Lekin hedin zahér no, aijja zahér. Tóile zahér ówa adda, zahér no ówa, mazé hále bout bosór táki ói. وإذا جاءوكم قالوا آمنا, añára iman ainní, وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به. Tóile areggwá tofsiror mazé zai. Tofsir hondilla? Hoó de ítara honó zagat goille, ítara musolman no goile kafer goille. Honó zagattú neille, ítara musolman no neille kafer neille. Honó ham goitté giyé, Yáni, ítara ham gorédde yó nizolla. Ham maincóre gorádde yó nizolla. Hamor mazé ítara nize córik ódde yó nizolla. Beggúlor nizolla. Lekin hoóde ki hoór? قالوا آمنا به. Añára musolman ól, añára iman saidde, añára Allattú ajor saidde, lekin Allaye hoódde no, ítara Allattú kessú no sár. Hín Yohúdi, Nasára, munafek ól, fasek ól, ítarar tobiyot endilla. والله أعلم بما كانوا يكتمون. بما كانوا يكتمون, yíanottú ekkán faida asé. Kitman mani dilor mazé cubaiya rakí don. E dilor mazé cubaiya rakí diyaré hoto zone hoto zonoré hída de. Hodún sis añí hoi fari, añí no dahái tuáñrare. Lekin añí tuáñrare dahái de ar dilla. Hodún sis añí zani, lekin añí tuáñrare no buzáir, buzáir de ar dilla. Hodún hotá añí fúinni, añí tuáñrare no fúnair, fúnair de ar dilla. Tóile dilor mazé uggúa rakí diyé de íba hone hoi fare, Allaye hoi fare. والله أعلم بما كانوا يكتمون. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, المؤمنون نصحة والمنافقون غششة. Hoóde munafikor hásilotor bútore dilot ekkán ítattú, galot ekkán ítattú. Muminor hásilotor bútore dilor mazé ziyán guzorer gale tuáñr yían no lage. Tuáñlla gom kúalaibolla buli aré, Allaré íba háñzai félaibo. Allah híballa buli, muminolla buli aré, tuáñttú nora boro. Tóile tuñí razi ó goi no goi, mumin Allah razi goríbo, munafeke bondare razi goríbo. والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. E ayat zenowa fura hutba hoile hutbar thaime no kulaibo. Tóile añí to muktasar gorí aré zaigói. Sóiyi musolmanor hotá hoilé endilla buziba, honógiyar hotá hoilé endilla buziba. Añí innama Kuranor hotágan nokol gorí de, Allah Yahudir edde Nasarar hotá hoódde. Yahudi Nasarar hásilot ín muminottu tái no faribó. Muminottu hásilot asé de óile mumin íba fakka mumin no. وترى كثيرا منهم. Bec Yahudi ól Nasara ól, munafek ól, ya Rasulallah, tuñí dekíba, e ham loiyaré ítara dóri faribá. Keén goríbo? يسارعون. يسارعون mani musara, sur'a mani tes. Tóile Yahudi, Nasara, munafek ól ítara, kafer ól ítara, bec tarár bútore kiyólla duñribo? Tes gorí age zaibolla hoçé zaibo? يسارعون في الإثم. Gunar hamot age aibo. Gana fúnibolla honó melat gana asé bóle, eddin agottú loi zaibo, zaibo. Kiyólla? Gana asé de tolla. يسارعون في الإثم. Ganat, burait, hórafit, guñça fara ittefak ere goríbo. Keén fara ittefak mani? Incállah farat no goré. Incállah no goré. Saiyó, añí tuáñrar farat honódin idot no aiyí. Honódin aiccí né? No aiyí. Honógiye añáre kessú no hoó. Añáre bura no buijjó yáni. Dóro añárar farar hoccá fuain de, zaga hoódde, yá Id aiccé de no ni. Id no ni ba kúci no ni, ki goró? Farar fuain de totta totta mari, ekkán ki banai félo, monasta banai félo. Héçe ki do? Dhoóñr dhoóñr samma akkol do. Héçe ki do aró? Gana háde sári do. Baade ki goró? Duf daf la manúic gúm zai farer. Uwala manúic góror mazé honó hotá hoi farer. Edún fuain de ittefak óiye, ó héndilla Yahudir hásilot ín, Nasarar hásilot, munafekor hásilot, gunar hamot ítara zoldi ettefak ó diyan. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم. Gunár hamor mazé zoldi ettefak óibo. والعدوان. Udwan, tobbur ettefak óibo. Masalan, añí fara yíanottú añçi zargói, añáre ekzone gail diyé. Farailla honikka hoó de, "Abu, tahammal lillah." Ibá añí mukka uwá de sallam. Oboicco ói zasé na, Allah tuáñre sóab dibo. Sáñte añár gari gán ekzone mari batti bañdí. Hoó de, "Tuñí cóhid ó, tuáñre Allaye." Indallah ma yudiya. Lekin añí afán diyé dam ga. Añáre ekzone gail dile, tin sair zon ar fuañti aigiyói. Lec tar gele gail diyé de. Sair fañs zon direct ettefak óiyaré, diya cúru óiyaré. Sair fañs zon ekzonore ekzone mata no foré. Ó bái, añí hoijja didde ar fuañti sáat goró hoó no foré. Rastat diyai zette niki añí diba lagi, farar fuain beggún aigiyé hoijja dibálla. Héndilla farar fuain gom fuaindólla aiyéne, naki afándilla aiyé de na. Iín hásilot, har hásilot? Iín musolmanor hásilot no. Iín e farat asé hoiddé no. Lekin hodún musolmanor bútore aizar goi e sifot. E sifot iín Allah añára zana didde kiyólla, añára sinibálla. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان. Misá hotát ettefak, burai hamot ettefak, hoziya dibálla muttafikin, dhahathi goríbálla muttafikin. Dóro masalan, añí eggúa dhoóñr sur. Añí farar mazé aiccí, farar fua añí, e farar fua sur. Añí honó zone duan diyé, ratiye 3 baze añí duan nan añí thala báñgir. Untú aró hodún manúic aiyér. Ezzone añáre deikké, íte loi añára honó ittefak no, íte añáre hodé manúic aiyér, ruki zagói. Lec, ibá acanok mili zanim boi. Híte loi añára hoó din aiyí, dóro añí thala báñgir, folana añí zargói, hé, luki zagói, luki zagói, untú giyé aiyér. Kiyólla? En nosiyot kiyólla gorílo? Héndilla Yahudi Nasara ól dhahathir mazé, surair mazé, direct ezzon ezzon loi ittefak gorí ana fore, hé, ere mili zagói de. Tuñí musolman héndilla no millo. Iín musolmanor sifot no. يسارعون, sur'a hoó de kenen, sariya. E aiyér hoó, udiyo laibo sariya. Udiyo hátore dilo sariya. Lec. Kiyólla e muttafikin? Iín Yahudi Nasara sifot. يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت. Suht mani añárar koume hoó de cút. Tamaman Arobi hotá yián. Cút hoó de dui dhoilla cízore. Dunú cíz cút. Uggúa cútore Arobi hoó de riba, ar uggúa cútore Arobi hoó de ricwa. Ricwa yó cút, riba yó cút. Tóile ricwa mani honó mamala no soler, adhina ser hatta yusir. Kessú tel dese na, no soler de no ni, zanzir no soler de no ni. Kessú dese na. Hétolla honó uggúa maincóre tuñí wasta dóille, haggal gada no hoiyó, haggal aca no hoiyó. E haggal cóa hímma mazor aida goi. Ítarare haggal gada, haggal aca hoilé tuáñre 50,000 tiya félai dibo. Edún tiya de saá há de, wallá, edún tiya saá no háibo de. Tóu de hoó de haggal cóa hím. Tóile hon, cút hon. Honó mamalat zuda gorí gola don bisar faibálla buli aré. Ar honó cíz híba faibálla. Tói biyanot hodún bái ende hoó de, bái, tuñí zodi en hoilé, añára beci dukkót foriyum. Masalan, ezzone hoó de, añára homan toijjut gorá no farir. Añí hát farat zaiyóre honó hotá no zanim. Añí to dalal dóri ham gorá fore. Te dalalore kessú thiañ dile, híde eçe kessú thiañ hábar din añí hoi fari. Te añár hajot tan fura ór. Añár fua uggúa dóra foijje ziyólot. Tóile añáttu fua sura forer. Maana fua íba sura dibo. Honó dinolla hanile de sura no dibo. Hámaha manúic uggúa dóra forer, wokil uggúa dóra forer, wasta uggúa dóra forer, íte kessú fucá der. Tóile yián Allah buli ki óibo? Hétolla ulama ókkole e cíz yiánore dui dhoilla gorí aró mosala ane. Ek dhoilla hoó de doinna, ar ek dhoilla loinna. Doinna zodi aró mojbur de óile, doinnalla yián maf. Yáni nodile añáre homan tosdid noór. Nodile aññí faáskot nofair. Nodile añár fua nelai nofarir. Mokkattú nelaile Jidda fargeráile giyói. Tóile aññí kessú thiañ di fua fargeráile. Tói loinnalla ka, yián hítar hísab ítar Allaye goríbo. Aññí doinna mojbur. Nodile hítar fua íba foran zaile nelai nodibo. Tóile etolla ricwotore hoóde cúd. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي والرائش بينهما. Íba dalal. Malec, eçé honó uggwá báiye dalali ham goillé maf gorí diyo. Lekin hodún dalal maincór hídmot goré, lekin ar hodún dalale ficí fela. Ficí baade dá kessú asé de óile híine loiyaré zagói. Ar-rashi doinna, al-murtashi loinna, ar-raish dalal, ze niki ekku uddá foóñsai di. Tuñí zaiyóre thiañ dile, hé tuáñttú thiañ loibo niki? Bol tuáñre fothó mari, ide more thiañ dito aiccé zeén hoiyaré, tuáñre ekkuare febarot tuli dibo, jeridat tuli dibo. Lekin ítara loibo de hodún manúic asé. Tóile ehón doinna, loinna, mazé háli añçoinna. Tiní zonor uore Rosul sallallahu alaihi wasallamor laanot. Ar ó beyanor motto aziya, eçé fúinno de mojbure di fare mani, zendila zendila mojbur, mojbur no. Ó bái, ziba niki córiyoti mojbur. Masalan, ekzone hoódde bái, aññí mojbur. Kiyólla? Hoódde aññí garir ruksá nelai nofarir. Ruksá garir yián tomrin diyaré ektibá di nelai fare de no ni? Hoódde no, héçe zaileyó aññí hoiyí ítarare, aññí min taraf Majid buli hoiyí. Tofsir añáre hátte bade gorí di. Ar zonore, tóile zone hoódde aññí garir ruksá nelai nofarir. One duzai asé né? Naki no zai, górot boi táikere thiañ diyaré nelai asé. Tóile íte mojbur né? Dóro manúic uggwá masalan zaiyé, ek motto, dui motto, tin motto, ek hezar fel zadde. Ham héçe ar dhil ói giyói. Ibá loiyaré ar uggwá manúic loiyaré hondilla forok? Zibáye niki honó duk no goré. Tóile hár mojbur, córiyoti mojbure, córiyoti ekrar goré né no goré? Tóile etolla ó bái, ene hodún manúic córan mojbur no, hítara mojbur buli hoó. Tóile aññí wazot fúinni mojbur maincé di fare, no, héndilla mojbur maincé di no fare. Toi diyar baade zibá niki riba asé, riba ehón bazare bazare Arobiya age riba háito de, cút ibá, bengor hotá aññí no hoi. Ehón bazarot, aññí bazaror nam no dóri, ekkán naiya bazar, honó farat óiye de dóro na. E bazaror mazé hoódde uggwá maincé din, aññí bazar yíanottú 2 miliyón, 3 miliyón thiañ hamaiyí. Keéngorí? Manúic ibáye thiañ de duainnare 50% laf diya foré. E duainna ibálla besiyaré hodún thiañ nelar héçe. Hítara 1 lak thiañ udár diyé né, bosór furailé 1.5 lak thiañ diya foribó. Toi bazi kiyólla loidde beci, 50 ibá, 50,000 kiyólla? Keén cúndor gorí juab de, añár thiañ loidde no hama niki? Toi añár thiañ loi aññí ki hamai no faittám? Añár thiañ loi de hamai de, añáre ki di no faittó? Ó beyenor córiyot yián ekrar no goré. Endilla cút zar górot goillé, hítar góror mazé hálak ói giyói góri yián. Kiyólla? Ze niki háramor ekkán dorza kúille, Allaye doccán kúli diye hítar góror dorza, musibotor dorza. Saiyó beyenol. Hefzánor ustad ókkole 500 thiañ di, 600 thiañ di fonná foradde, macállah, mobsutin. Kiyólla? Hálalor thiañ de hétolla. Ar hodúne háramor dorza niki kúille, hontú hontú musibot aiyé. Homosto hom batti óile furi zagói, homosto hom fangká óile hóraf ói zagói, homosto hom moksala óile nat furi zagói. Amot guñça báiyore bout hongara gorí tare góror mazé héndilla háfta diya. Hóros e, hóros e, hóros. Iín kiyólla? Háramor dorza ekkán kúillós, neelibar dorza doccán kúli giyói. Tóile ó beyenol, bazaror mazé ehón ezzone hoódde, aññí héndilla 1 lak thiañ dilam. Hozzo gorí loi de, ezzone de hozzo gorí loi, nái de manúic. Ehón ekkán zaga kinne de Biral Ganamot, 1,600,000 di, aññí siní de manúic, nam no hoóir háli. 1 miliyón 6 lak, 16 lak diyaré kinne de, Hítattú háite no accíl. Kiliyaror ham iín hoódde foóila 1000, 1 lak tiañ horzol ói, aññí duainna góre di. 1.5 lak tiañ diyé, hé 1.5 lak tiañ di, ar bosór ki faiyí, 3 lak tiañ faiyí, hé 3 lak tiañ ekzonoré di, ar bosór hára 4 lak tiañ faiyí, híin diyaré. Yá hoó, eén goitté goitté íte hok bosórot, macállah, íte fárot ói giyói. Iín tiañ hálal né báiyain? Allah tabaraka wa taala hoódde, e cúd iín hoón musolmanor ham no. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. Bicí gura ham gorí zar ítara. Tará no cúdor ham gorér, ítara bura ham gorér. Ó Allah, moloi ólor ham ki? Moloi óle hoódde yáttu bura ham gorér. Billahi, moloi óle yáttu bura ham gorér de yían tuáñra mano né? Moloi óle ítara cúd 1 lak tiañ di 2 lak tiañ lor. Hítarattú nore moloi yían dhoóñr bicí. Keéngorí? لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Hoódde moloi ólorin, alem ólorin, háfez ólorin, zane de cúd hái nizam mari roiyé de, ítar yían guná, ude cúd há de yáttu nore dhoóñr. Ó Allah, ezzone cúd hár, híte lak 2 lak hái furai félar, gór bainné te fárot asé, aññí hoói fariyaré boyan no diyaré, añár guná gán yáttu nore dhoóñr óiye de óile, aññí to duniyai yó hárailam, ahírot ó hárailam, dari yó sun, hori yó sun, ude to hom ossé hom, hái óile fare, mui de hái no farom. Ude hom ossé hom duniya gán óile faiyé, mui duniyai yó no fom. Tóile ó báiyain ól, hók hotá zanai kiyá no dór maincóre? لولا ينهاهم. Hoódde ítarare honókiye maná gorí no fare né? E misá hotá hoódde ín, e dhaháñti gorédde ín, e surai gorédde ín, e cúd hádde ín, ínottú honókiye maná gorí no fare? Ó Allah, maná goríbo de íba honnúa, tuñí añáre age dahái do. الربانيون. Rabbani hoóde háre? Rabbani hoóde, hoóde ín hodún ulama ól. Rabbani mani hoóde maincóre age cóñço mosala cíka, aste aste manúic íba dhoóñr óibo, akol dhoóñr óibo, tóile aste aste dhoóñr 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 mosala ire, dhoóñr dhoóñr mosala ól cíke. Age zodi fal mari beggún uore cíkaile, nisor ín kessú no táile, íte házi zaibo. لولا ينهاهم الربانيون. Ibá ek mani. Arek mani hoóde Rabbani mani, hoóde murobbi. Sawán baf ók, au buzé de manúic ók, au farar mazé somaj wala manúic ók. Tóile endilla gorí cóitani goré de suge dekór, e hotá ken no hoilí. Tóile Rabbani manúic zibá asé, somaj wala manúic zibá asé, hókumot wala manúic, hókumot mani bor báiyottú cóñço báiyor uore hókumot goríbolla amor asé, hók asé, bafottú fuaindor uore amor goríbolla hók asé, hók asé de hókum wala, hé maincé nosiyot goró, mana goró. Tóile ibá ezzon. والأحبار. Hábor mani ibá alem. E alem udda moloiye mana gorá foribó hámaha, mana no goró de óile tuáñrar guná, utarar gunáttú onora dhebol. Kiyólla? لبئس ما كانوا يصنعون. بئس ما كانوا يصنعون. Bicí bura ham goittó. Hone? Moloi de háfeze. Honnán wala bura ham? Ó nosiyot no goré de, mana no goré de. Toi mana goijjí no maner, tuáñr sis tuñí adai gorí fari. Ar mano ki no mano giyán Allar ektiyar. وقالت اليهود يد الله مغلولة. Ya Allah, Yahudi ókkole maincóre tuhumot dite dite manúic furai giyé de ókkol Allar de tuhumot. Maglula mani asolot, gul mani hóram jat. أعوذ بالله من غضب الله. Hoóde Allar át hóram jat, hondilla, Maglul manúic. Allar zate eré ehón maincóre dhai. Uggúa maincóre maglul hoilé hondilla? Hóde manúic ibá dunú át loiyaré, geñçi loiyaré, gola loiyaré hora maijjé dé bóli. Ibáre hóde maglul. Arekkán maáni asé maglulor. Honnán? Gonimotor malottú sur gorón. Lekin ibá sur goillé sáza honnán? Yián maglul hoó de yián. E Yohúdi ókkole hoódde Allah tabaraka wa taalar át hora maijjé bainda. Toi hora maijjá holla loiyaré ibáre maglul kiyólla hoó? Uggúa maincór átor mazé hora maijjá dé óile, holla loiyaré bana yián no óile, bana át hora maijjá dé óile, dini át loi de honó ekkán ham gorí faribó zodi. Faribó náki no faribó? Faribó. Híte hora maijjá óileyo kinaror ham ekkán ekkán ham gorí no faribó né? Dóri ibá loben hoilé loi no faribó né? Fanir zokka loi no faribó né? Lekin holla loiyaré bainda dé óile, íte fanir baáir loi faribó né? Honó ham gorí faribó né? Honó ham legi faribó né? Ebbere morari. Allaré ettó tuhumot don. Allaré. Endilla Yohúdiyór hotar awol. Aziya tuáñre de añáre honó uggúa maincé tuhumot diyé dé óile, engori gaa ká furer. Maincór uore honó ehsáni nái añárar. Tóile ehsáni nái de manúic íne zodi honó golot goijjé dé óile añáttu guccá ónor hók ki? Allaye Yohúdi ólore foida no goré, Allar ehsáni nái Yohúdi ólor uore, hé Yohúdi zodi Allar át hora maijjá dé hoódde óile, tóile Allattú tarare hálak gorá no foittó. Lekin Allah tabaraka wa taala tuáñra yián cíko. Cóo de yián Allattú cíko. Hétolla hoóde cóo loiyaré bordac loiyaré forok. Hodún maincé cóo bordac no goré. Cóo loi bordac loi ki forok? Cóo óiye de jisimor ham, bordac óiye de dilor ham. Dóro añáre ezzone aññí duñre gúca uggúa mari giyói, aññí cóo ói giyói, lekin dilor mazé bordac no óiye. Añár fuaye fattór mari ezzonor garir aina báñgi di. Te añár bafottú guná diya foribó né? Hámaká diya foribó. Lekin górot zai fuaibáre ki fiçai di féllai, dilot bordac no óiye de. Kofile hoódde, ek mot zodi no dim, 5000 tiya diya foribó. Tó kofil losé na. Lekin dilor mazé Allar laánot forok no hoó, bordac no óiye. Tóile bordac, bor, dhoór uwa, bordac. Lekin cóo ói zai de íba zeite cóo ói zai fare, bordac íba zeite gorí no fare. Tóile Allah tabaraka wa taala tuáñra yián cíkilo de, cóo zade ham yián, bordac gorí zade ham yián. Hétolla hoódde Yohúdi ókkole, وقالت اليهود يد الله مغلولة. Allah tabaraka wa taalar mukaddas át hora maijjá. نعوذ بالله من غضب الله. Hoói kengóri faijjé tará? Yáni galot honó forda nái. غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا. Allaye hoódde, Yohúdi ólor át hora maijjá de. Allar laánot forok, endilla hotá kengóri hoiló? ولعنوا بما قالوا. Laánot hotá. بل يداه مبسوطتان. Allah tabaraka wa taalar mukaddas át ól mela. Raitot Allaye mukaddas át kúle. Ó bonda ól, dinor mazé guná goijjó de bonda ól, aiyó na, añáttu maf só, aññí tuáñrare maf gorí dibálla toiyar. Dinor mazé Allar mukaddas át kúle. Ó bonda ól, raitot guná goijjó de bonda ól, aiyó na, maf só goi, aññí tuáñrare maf gorí dibálla toiyar. سحاء بالليل والنهار. Allar mukaddas át kúla. Allaye rizik de bonda ólore. Allaye hár bonda ólolla rizik leikké. Rizikolla añárattú edún ferek bas gorá no forer. Ferek bas hoó de yián. Kessú Arobi hotá miyala asé de hoó de, zeén niki hoó de añára feregena. Feregena de Arobi hotá hoilé, ezzone hoó de bái, tuáñttu keén mone hoó de feregena de Arobi mane félai. Feregena Arobi hotá de yián keéngorí hoó de. Jumla wa mufarrak. Feregena mani farragna. Mufarrak, ita alog alog besar de no naki jumla besar? Alog alog ekkán ekkán besar de no ni? Tóile ite feregena. Feregena ite mufarrak besar de, farragna. Héntu farragna ite hoi no zani, feregena hoi félai de. Haregena óilo, zar óilo. Toi ferek bas, Arobi miyala asé de kiyólla? Farrik. Iín Yohúdir sífot, cóitanor sífot. Farriq tasud. Maincóre alok alok gorí féla. Báiye loi báiye loi ducmoni félai de. Farriq. Maincór bútore. Tui sódda tabi. Kiyólla? Hítara tui hojja dibo, tuáñr súrai to zana forar nái. Zamai de bou dormiyane hotá hodún gola di, ítara alok gorí félaiye. Báiye de báiyore alok gorí félaiye. Ciyar de ciyarore alok gorí félaiye. Ó báiyain ól, ajib ajib hálot ólo. E farriq ino. E ferek baz, edalla intu baz cúru. Ferek baz de uslub in. Ó báiyain ól, Yohúdi óle ze hotá ól hoiló, Allah ye hoódde, بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Zendilla gore sa, Allah ye hendilla infak gore. Allah ye hendilla banda ólore di zar rizik. ينفق كيف يشاء. وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك. Allah tabaraka wa taala ye saile ziyada di fare. Tóile ó báiyain ól, e Yohúdi ólor endilla sífot ól. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. Hodúne kafer ókkolor bútore aiyó, au hojjar bútore aiyó, au holwala maincór bútore aiyó. Hodúne endilla mahér ói giyé de torokki holor mazé foóñssi de, misal óile dur mortobat foóñssi de, híte age durot no accíl. Híte age gura mikká diyan tinan cúru goijjé, gura mikká diyan tinan maincóre dúka di. Tóile yar baade ítattú himmot bari giyói, ham ó cíkki. Tóile íte ehón hol ar dhilla gorí, ar dhilla gorí der maincóre. Tóile ín dedde kiyólla? Hoódde Allaye ze cis saá, añí ítare hé cis di. Híte saádde surai né, lo surai. Híte saádde munafiki né, lo munafiki. Híte saádde kufuri né, lo kufuri. Híin ó hattú far, ó Allah tabaraka wa taala. Tóile ó báiyain ól, yar baador ayatot hoódde Allaye, ولو أن, e farailla ól, Yohúdi ól, Nasara ól, آمنوا واتقوا, Allaré dhoraitó, iman aintó, لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. Guná ól Allaye maf gorí dito. لفتحنا عليهم بركات من السماء, asmanor dorza ól kúli di felaito Allah tabaraka wa taala. Tóile ó báiyain ól, añárar aiyédde hálkalla yián tó rakí, eddurottí agarai. Allah tabaraka wa taala toufik dile incállah aiyédde háftar mazé Mosjid Anas ibn Malik tabiyar fáror mazé uorir. Allaye toufik dile incállah Mosjid Anas ibn Malikot dóra óiyum cónibare, aijja roibar aze de, háilla cónibare ekkán ijtima de kille tolla, gola córif óiyo, kena yián kamil mozbut noór, lakin Allah tabaraka wa taalar hamot Allaye estemal goríballa bóli, Allattú yián sai. Tóile aiyédde háftat Allaye toufik dile incállah Mosjid Anas ibn Malikot tabiyar fáror mazé e ziyanottú niki aijja tiyai yián tuloti. Ar barnamaj háilla, macállah, Jiddattú báiyain hodún aiccé de. Eçé aijja dorosot kúci lager, jazahumullahu khairan. Háilla incállah Jiddar mazé Mosjide Baqiyat Salihatot Hozrot Musa aláihis salatu wassalamor kissa ziyanottú niki tiyai yián takmila gora zaibo. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.